tabok je sini Tripura jati dofani bangai je North Jamatia songrok botoma dofani bangai samung kai maka dofani bangai botoma wangsok maka dofani bangai North Jamatia songrok hai kuno dino dofani bangai samung kai meya dofa jati ni bangai wangsok maya khali jati dofani bangai kebenya ni kasowani nosto khaya ni usuk simanai je illegal khagi Bangladeshi sepung tongfainai rok bos baba CPM Congress borok nu je jetna bi Bangladeshi Guspetia haronai rok borok nu je sini hawo sepung fainai rok je North Jamatia songrok borok hai borok nu sini hawo sepung rok phai tongu je Dosrot Dev songrok ni dol nu sini Tripura ha do phawo sepung gei akongoi tongrok phayu ingkhelai le North Jamatia songrok le toma khayele buba grano le sini kok simaya khayoi bahai khe nengle kok sai tong makha dofani bangai kok samakha sokha honoi samakha nung sini kok manai jati dofani bangai ning kok manai le nengle dofani bangai botoma khai makha North Jamatia songrok le sini jati ni bangai botoma khai makha dofani bangai botoma khai makha nirok ba dofano seklega ni sarate mungsa si khai meya ble boni sarate nirok mungsa si rengya nirok kuno dino buba gara songrok no nirok hongani kuno dino nirok ni hak gerui nirok ni kuno dino buba gara songrok ni bangai kok thaisa saga ni sana nirok sugya buba gara no howani le dure si kok buba gara ni bangai nirok kok thaisa sa si sawani sugya je pike medom buba gara ni thaniwo nirok kok thaisa sawani sa si sugya nirok hai borok nirok kuno dino sini jati dofani bangai kuno dino nirok samung khai meya nirok ngke khali nijeni bohok bahai ke thangnai nijeni bohok no bahai ke muthang manai usuk si nirok renggo boni sarate nirok mungsa si rengya ani bangai je nirok hai borok kuno dino ne sagoi lap gerui nirok siring siring samung khai meya ke khai meya siring siring noksu kona asok tongdi nirok khali nirok ni bohok ni bangsi sama nengklai nirok ni bohok bahai ke thangnai bono ni kaisa nirok siwi tongdi nirok oro kuno dino buba gara pike medom no haya hoya yogu buba gara pike medom sini jati dofani bangai samung khai male botoma saya samung khai kha je Bangladeshi no sini ha dofani khlai rohonai pirok rohonai homale botoma saya sakha hani bangai no nirok hai borok ngke no je nirok hai political khai nei rok khali nirok ni bohok ni bangsi sama no jati ni bangai samaya hani bangai je nirok hai borok rok siring siring asogoi noksu kona titongdi nirok kuno hoye yogu khaimea siring siring tongdi ta nirok ni bohok ni thanga ni siwung kelai nirok ni bohok ni thanga no sining nirok wan sok tongdi je jati dofani samung khainai no hayata hodi ta keben songdi ta kas hodi kas homani kene belai ke saya ani bangai ne khaimea siring siring tongdi ta kas hodi ta keben di nirok kuno dino no sini jati dofani bangai khaimea tei je sini jati dofani borok ni thani busuk ni koimung jemon neta rok saya tui ni sini dofani borok rok busaya je bohai borok no logero nai je bohai neta no logero itong nai borok bu usuk ni saya sini ha do phawo illegal khai Bangladeshi tongphai nei rok sungno ta tharu bu tharu rep khayu khajak tongsa si sini dofani borok rok je bohai leader rok no si North Jamatia songrok hai rok no si logero gui tongu tabok je Atul Dev Burma songrok hai ingke laile sini dofale bahai khele yokma sinai bohai borok je dofani bangai kebei nai je jati ni bangai kebei nai je ha dofano kasonai je kebei nai borok no si nirok bu logero gui tongbai siwung khlai taksa de sia khogoja sini dofani borok ni thaniwa am public jonota ni thaniwa bu usuk ni koimung sini dofa jati ni bangai bu tikisa wasok bai sidi nirok khali mukmugui hayu neta rok no logeroi tongma bai inglia sini dofa yoklia mokol phiogui nai bai sidi bomo neta kaha bomo haya bomo jati ni bangai samung khai bomo dofa ni bangai samung khai bono wasogui nai hiya ni nangla ha hai hinglia khaya hai mukmugui hai logeroi tong khang khe ingya hani bangai ne mokol phiogui jai khe nai bai di jemon tak North Jamatia songrok tabok NC Dev Burma songrok tabok member kuma Jamatia songrok borok kuno dino no jopa jati ni bangai nei meya Atul Dev Burma songrok Rampodo Jamatia songrok hani bangai je jati dofani bangai samung khainai je jati dofani bangai nainai
bo hai no si loge ro bai di je tak pike me dom buba gra borok kuno borok ni bo hok ni bangi naya borok ke no sini jati no bahai ke mo thang manai sini jati no bahai ke phiok banai je illegal khai Bangladeshi tong phai nei ni yak ni bahai ke phiok banai je illegal khai sini ha do phawo Bangladeshi tong phai ma no bahai ke phiro gui roi ro phi manai boni bangi si borok samung khai tongu boni bangi si sakthar tongu hani bangi sini do phani borok rok je bo hai leader no si loge ro bai jadi bo hai leader no si chuba bai jadi je do pha jati no ba de nai je chakiri nawani khithai nawani nini rega tangani ulu bai khayoi jati do pha no ta seklek bai jasidi nijeni kisa masa bajek sawani bangai jati do pha no seklegoi do pha no komolowani tanai bai jasidi je sini am public jonota ni thaniwo bu osokne koimung jemon leader rok saya toino am jonota public bu osokne saya je borok no loge ronai rok ani bangai bo hai khai loge taro bai jasidi je bo hai leader no do pha no phalnai do pha no dalar sanai jati no dalar sanai no loge taro bai jasidi sini do phani borok rok do phani borok ni thaniwo jati ni thaniwo osokne koimung je bo hai leader rok no loge taro bai jasidi bo hai leader no loge rok khangkelai sini do pha kisi kuluk sinai kisi komol sinai kisi kema sinai kono dino sini do pha kusugo phaimaliya